Borjan MAC constituency parlo pon angkang Dillai Park along APHLC atum pen kangdang amei kangni pon. KAAC Chairman Raju Tisso arideng pen Dokmoka ahithi adung along kedo Hanse Brothers Hardware kulat kimi kangpu pon. Rakhi ahormu pen inut abangphu Bokajan Raikom Saiki arideng kachingnang. Phre niphai 18 arni lakha 21 Borjan constituency parlo pon Dillai Park along APHLC atum pen kangdang amei ingni pon. Semson Ingti Kathar pensi labangso amei chari pon. Labangso amei along aluhi aman pen APHLC ameiphu J I Kathar, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Kursing Timung, Rajen Timung lapen Bokajan APHLC ameiphu Semson Teron, Rajesh Tisso, Baburam Terang, Prangjot Kro, Klengsarpo Tisso lapen APHLC aphan ning kachethe arat atum chetongdun. No Autonomous State! Hemprek nangmati! Non kachari bom BJP asorkar aphan ning kachethe kavedet ajok, APHLC aphan ning kachethe kedo rong ajok, BJP lapen Congress pen methang methang aparty che-osi APHLC along chebokdunthu. Long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Sixth Schedule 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 long live! Long live! Long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Hello? Long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! কোৱা নাই, ৰেংমা এৰিয়া বুলি কোৱা নাই, গাৰো এৰিয়া, খাচী এৰিয়া বুলি কোৱা নাই, তাত ট্ৰাইবেল এৰিয়া। তাৰমানে আমি যিমান ট্ৰাইবেল আছো, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত বোধহয় 10টা ট্ৰাইবেল সম্প্ৰদায় আছে। এই 10টা সম্প্ৰদায় সকলোৱে ইয়াত সমান, কি কয়, সমান শক্তি আছে ইয়াত, সমান ৰাইটছ আছে, হে? সমান অধিকাৰ আছে ইয়াত। কিন্তু কিয় আমাৰ অধিকাৰ চৰকাৰে আমাক দিয়া নাই? মাত্ৰ ট্ৰাইবেল বুলি কোৱা নাই, কিন্তু Kedamtang MAC kilik ahut sitame Borjan MAC constituency along pen abangke BJP atum APHLC aphan kehai la-an aphai ongparpi. Lasi non rat atum APHLC aphan ning chethe pen kedo ajok APHLC along Borjan arat atum sitame chepokdunbomlo. Laso ateng langdamle putangte non kevangji MAC election ahut abangke Borjan constituency along abangke APHLC kehaidetji angring thetanglo. Tangka hemso lapen job card pen kebaipon pen kilik chepahaipon mute methang longri rongpat lapen khei kecherai komji aphan kilik kepahaipon memu. Lasonsi rat atum ta non abangke mathapon pamesi APHLC aphan ning chethe kedobom ajok rat atum sitame nangchepokdunbomlo. Lasi rat atum pen sitame kilik apor ahut abangke mathapon pamesi bangphu ingvaipon nangpo pusi APHLC ameiphu J I Kathar pherangke athengno ningjepon. News report Projen Terang, Sangti Hidi, Karbi Longri Abirta. Chini peme pensi vote nangkepidunsi keme kedi. Thangbak be poisa kelongji aphan, hemso kelongji aphan chot pulote chokchelo. Adet kacheraiji aphan, akhei kacheraiji aphansi nangkepidun nangji, nangpahai nangji apot. Lasi nelitum adet kacherai thekji, akhei kacherai thekji aphansi nelitum jasemet Sixth Schedule, Constitution lapen akaprek kaprek aron nelitum thanponbomlo. Alanglitum chinilote election law ateng ke akemenei amonit aphansi ingvai nangji pu apot election ahut alanglitum la ingvaipo pusi nelitum ningthe. Pini ladak 21 number Borjan constituency along, jasemet dak Dillai Park along si nelitum APHLC mass joining cum Sixth Schedule awareness, mate constitution aputhak nelitum seki ason si amei nelitum dak piponlo, lasi kadokave don 40 Congress, BJP lapen ASDC atum nangchepakdunlo. Lapen jasemet nelitum dak kipi nangkok ke lahenlo, ajirding klui penlo, rat atum akar-i, APHLC asong pen Sar J I Kathar aphan chokha pon nangji pu dak nangkehang ajirding klui penlo. Sitame botor kaheno pen ajok arnisi nelitum 17 si kipi ponlo, patumi sitame Charchim along ta program dothukok ma nelitum postpone theklo, pini si nelitum dothunlo. Lahenlo nelitum intention mane te nelitum kamatha kemang dam ke lahenlo, ilitum non Karbi akhei mate inglong aso akhei ke kesung binonglo. Lasi kedamtang chiklo jon aphrang Assam State Assembly along third grade lapen fourth grade voreng anghoi ta direct recruitment mate State Assembly pensi bang haladak MLA atumsi nangklemdet. Lasi lake kibinailo, inherent subject lo, grade 3 lapen grade 4 ke. Dei, mir alang kechor lapen chowkidar bell ketheng atum, lason a-post ke kibinailo, lapen akibi ke avelo voreng ke. Sitame la-an tame non abangke council atum along ajakong avedetlo. Tangte lake kesung kepadu kalima kalang kalanglo ke dei. Lasi non labangso kesung pen chepajokji pulo tangte APHLC alongsi vangpet nangpo kadokave. Lapen pini Kuki pen nang join dunlo, lapen Garo atum ta do, lapen cultural troupes tame, hini akhei atum ta dak nang perform lo. Lasi non kevangjilang abangke Siam atum ta nang join dunpo, lapen Rengma atum ta nang join dunpo, lapen Tiwa atum ta chingki-etlo non, lapen Dimasa atum ta lasonlo nang join dun-etpo. Lasi nelitum akemang abang ke lahenlo, Sixth Schedule. Labangso Sixth Schedule pensi itum Autonomous State nangji. Penang an atum abangke kachinine pen ajok Sixth Schedule ke bi-ong Autonomous State si nangji. Sitame Autonomous State pu a-word konat penlo kevang. Dei, itum Autonomous Council pu pensi Autonomous State a-word ta itum Constitution along kejak, kejok ponlonglo. Athema Autonomous Council pulote emethang pen kachari a-council, self rule pule itum matha damlo. Ladak aron itum selam longlo, vote kejok aron, lapen election kepado aron, lapen voter list kaselam, lapen election karjapdun anta angdeng pingkoi along, tribal alongri ahavar pu kepu do, laso ateng pensi itum klemdet nangpo. Lasi nelitum akemang abangke lahenlo, APHLC henlo rat atum manghu nangnelo, don rap atum, don marli atum, APHLC henlo ahokpet inglong akhei, mate inglong aso atum ahemtun pi binonglo. Lasi neli kachiningri abangke Bokajan LA pen che area. Karbi atum ta kachingthurnat paphrangdunbomlo. Lapu-an bepar bejon anat pen sitame Karbi atum tame kengkam chejordunbomsi charlibonbomsi thekponbomtanglo. Lasonsi Samelangso Cheram ahavar Rongphar arong amekar Krishna Hanse pen bor-iponsi, si Phre niphai 19 arni Dokmoka Krongsopi ahithi pen kehelo kilometer 1 an dolang. KAAC Chairman Raju Tisso arideng pensi labangso khulat ingpu pidun. Kulat pachingthurji. Oh, vegi mi to ma kori nangpo. Ning arong arni pini ke ning arong alam, ning arong akam. Alangli pini paklanglo. Aja Krishna. Kechengsi ta haipo ladak ke, la, jitu hardware dukan ma, labang. Local arisomar si mane hardware dukan pangcheng mati. Pangcheng. First time. Lasi lake ning arong alam masi kado kita lake charlidun nangji. Lalu bepar ke moment neli ningjelo, market ke kai trading neli si bithek. Si Karbi Anglong ta la, ladak Karbi Anglong kedo indigenous atum. Market abang, mena rideng chevan thenglo. Kadokave aphanta mepo, unemployment problem lo solve. Kadokave aphanta joike. Beha ahin ko-an ajakong do pu nangchini? Beha ahin ajakong abang le kadokave ta thektanglo ke. Beha lo work culture lo, lahai lo work culture lo, la business lo work culture lo. Te lahei Karbi akhei atum la beha ahin paphrangdun ilang, la, laso aputhak nangli hit pen. Paphrangbomlo, paphrangbomlo. Non ladak la Hanse saho ke hai, Kristo Hanse aphan thekdun long pen aru banghini aphan charlidun. Lasonsi mane piju pen paphrangpo, lapen te arnisi ke no doubt ladak Dokmoka town along pusitame indigenous atum, bangphu, bangpi atum si bepar keklem ke-ong. Pini la Beha ladak Hanse Brothers kulat nangchipon, laso along nangchetongdun pen nangpipon, puponpo. Kali ma, I'm very happy. Athe Nimena arong, anke Dokmoka along ke Nimena arong arisomar. Mena parata hem ra hem isi. Porial aso si, arisomar si lapuson si hardware dukan kangpu ponthek pu bakala ke ning arong. Lasi kadokave ta alangliphan thek, mane, alangliphan mane theklong, thekdunlong pen, ba theklong pen, mane, charlidun pu jong, ning chepon. Chorolo, sir. Hanse Brothers along. Labangso kulat along cement rod tin pen chenglok kaprek prek ason amung sitame hem ihum kekim kerangji pon anke ador kejumhek pen longponji pusi Krishna Hanse pen pherangke athengno ningje. News report Sarhon Ingti, Phuloni, Karbi Longri Abirta. Hormu longponji. Hanse Brother Hardware along pen ke rod, cement, ita sob longponpo. Hem ko-an ma kechikimji anang kenangsot bostu anke dak longpon-etpo. Ador kejum pen ta dak longponpo, bojar pen ke komchetpo. Dokmoka, ward number 1 alongsi dolo. Dokmoka ke ahi pen ko-an ke helo dolang? 1 kilometer. Dokmoka ahi pen 1 kilometer. Karbi Anglong raikom sakhi atum keduk kacherok tok pen ajok ongdung raki ahormu lapen raki ahormu biha klembang atum aphan nep ingnang ponlonglo. Lasonsi Phre niphai 18 arni sitame Bogoyan CCI CRPF along raikom sakhi atum pen hem konglong along kakruk dunbom ahut ihum hem konglong registration number AS05 D4641 along sapun 50 an longpon. Lapen so sapun ahom along heroin gram 664 an longpon. Lapen laso raki ahormu pen kachinangchek abangphu Sahabuddin arta 23 Medel Police Station keparlo angkang Dhemaji District asor pusi pangthekpon. News report Projen Terang, Sangti Hidi, Karbi Longri Abirta.